sinemali esesiyithumele kwa-PPECB for uba amagosa abo akwazi uzocebisana namafama kwizinto afuneka ezilungisile ukwenzela ukuba abe ayifumana i-certificate se-G.A.P. Kuye kuthi ke xa kufumaniseke uba zonke izinto zihamba ngendlela, kufike elinye igosa elisuka kwakhona kwa-PPECB lizokwenza into ekuthiwa yi-final audit. Xa lifike yonke into ihamba ngendlela, i-project ke ngoku iye isifumane i-certificate. Kumanzi kuye kufuneke uba amanzi ayotestwa kwi-laboratory for i-alkali. It's yi-fungus ethile esemanzini, kufuneka ingabikho la fungus uba iye iphumele ekutyeni. Umntu ke ngoku xa esekutya ukutya oko kube khona into eyenzekayo apha kuye ngaphakathi ekunothi emveni kweminyaka umntu esitya kuve kuthiwa une-cancer. So sinayo ke ilaboratory ekhoyo apha kweli cala lethu lase-Amathole isi-London IDZ, iyazithesta kamanzi for around 450 xa ufuna ukutesta amanzi. Siyekeleyo into yotestwa kwamanzi ibe yi-responsibility yomfama. Thina siye sikutestele ukutya xa sekuredi for uba kungatyiwa. Nako uza kuposa ngokwakho ukutya uyotsho e-lab, kodwa i-analysis okanye ukutestwa kokutya kuzawubhatalwa liSebe.